Wow, lihat teman-teman, di sini ada tumpukan mainan berlumpur. Widih, lumpurnya warna biru dan hitam teman-teman. Wow, coba kita lihat ya. Wadidaw, lumpur warna hitam dan biru. Widih, widih. Oke teman-teman, sekarang kita kumpulkan semuanya. Nah, di sini sudah ada keranjangnya. Kita kumpulkan dalam keranjang semua ya. Wow, benda apa ini? Widih, mobil-mobilan sepertinya. Wah, hai. Kita kumpulkan semua. Setelah itu kita bersihkan. Wadidaw, ada yang besar. Wih, hehe. Wah, keren sekali teman-teman. Wah, hai, mantul. Widih, ada hewan juga. Wah, mainan kecil. Ada yang panjang. Motor-motoran sepertinya. Wih, gokil. Wah, tinggal beberapa lagi ya teman-teman. Kita kumpulkan semuanya. Nah, ini yang terakhir. Lihat, mainannya sudah kita kumpulkan semua. Sekarang kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya. Langsung saja kita bersihkan mainan berlumpur ini ya. Wow, yang ini kira-kira mobil apa ya? Coba kita bersihkan. Ya, sudah bersih. Ternyata ini mobil bus telolet. Wadidaw, berwarna hijau. Wow, sangat kotor berlumpur. Nah, sudah bersih. Ada mobil bus double decker. Wih, gokil. Saatnya kita bersihkan yang besar ini ya. Wah, kira-kira kendaraan apa ini? Wih, hehe, ternyata ini motor balap GP. Widih, berwarna hitam. Ada yang panjang. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Ini kereta api cepat. Wah, hai, mantul. Widih, sangat kotor berlumpur. Benda apa ini ya? Ya, sudah bersih. Ternyata ini gerobak kereta api. Wadidaw, mantul. Wow, sudah bersih. Ini truk modus. Widih, keren sekali. Wow, tembak-tembakan sepertinya. Wih, ada mainan pistol. Prisoner, one more time, I'll put those shackles on you. Come on, get back here. Widih, mantul. Wow, yang ini kira-kira mobil apa ya? Coba kita bersihkan. Ya, langsung bersih teman-teman. Berwarna hijau, mobil balap. Wehehe, ada benda unik lagi. Widih, coba kita bersihkan. Benda apa ini? Nah, sudah bersih. Ternyata ini setior mobil. Wah, hai. Tinggal berapa lagi ya teman-teman? Lanjut kita
bersihkan lagi. Widih, sudah bersih. Ada truk sampah. Wow, keren. Seperti berlumpur. Wehehe, ini jet tempur. Mantap sekali mainannya. Wadidaw, ada mobil bus telolet. Widih. Wow, yang ini sepertinya motor-motoran. Nah, beneran teman-teman, ini motor cross. Wow, gokil. Wehehe, langsung bersih. Yang ini tank baja. Widih, mantul. Yang ini sepertinya hewan teman-teman. Langsung saja kita bersihkan. Nah, sudah bersih. Ada si Raja Rimba, singa. Wow, gokil. Ada mainan kecil. Wehehe, mobil klasik. Kita langsung kembali guys. Oke guys, ini dia mobil Kapten Amerika. Widih, mantul. Nah, lihat teman-teman, ini yang terakhir. Wadidaw, berwarna biru dan hitam. Truk tangki. Nah, mainannya sudah kita bersihkan semua teman-teman. Hari ini sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa pada video selanjutnya.